Kanti apha estudio sihleli noNozibele Qamka Namayaba olitsha inhliziyo lemiba ephathelene ne-HIV and AIDS kwanguye nombhali wencwadi ezintathu phuma kwidolophu yaseGqeberha ziwazenzela igama kulo lonke eli nakwihlabathi ngokubanzi. Nozi, masikwamkele. Ndiyabulela. Masiqale sithi halala ntombazana ngencwadi yakho yesithathu. Nehleli kwindawo yokuqala ngoku kuluhlu lwencwadi eMzantsi Afrika ezithengwayo. Ingaba mhlambi le nto ikothusile okanye yinto obuyilindele yaye mhlambi zintoni izinto obufuna abantu bazifunde kwibali lakho? Kakhulu zininzi mos incwadi kwi-market at the moment, so banayo laa nto ukuthi although you think incwadi yakho is good because nguwe ibhalileyo, but there's a lot of choices that are available kwi-market. But indothusile kakhulu when ipublisher yanfonela last week Thursday wathi ntombi, you are sitting at #1, incwadi yakho yeyona ithengiweyo eMzantsi Afrika. So ndiyabulela kakhulu and judging from the feedback endiyifumeneyo kubantu abaninzi abayifundileyo, there are different parts umuntu azithathayo encwadini, whether kungokukhula kwam and being raised by umama oyedwa okanye about i-HIV diagnosis, mhlawumbi umuntu yena akho infected but ukhona umuntu amaziyo, yabona. So zizinto ezinjalo nje abantu bathi hey ndiyarelate mani kwistory sakho, bengicima singabout i-HIV yodwa, but the more ndiyifunda the more ndiqonda bana no man ikhona izinto endizithathayo. So ndiyabulela kakhulu ngokuzithoba. Nozi, sibuyele kule ndawo othi abantu bayazikhethela. Siye kule ndawo uthi nangendlela okhule ngayo. Uyatsho encwadini yakho into yobana ngaba utatomkhulu ongutata kamama wakho wemka wanishiya ekhaya walibangisa eGoli ngendlela ke zokufuna amadlelo aluhlaza, kodwa ngelishwa zangaphinda abuyele ekhaya aphinda akhumbule ekhaya. Nawe uyatsho into yobana ngaba ubudlelwane kunye notata wakho abukhange bube buhle ncam. Ingaba loo nto mhlawumbi ichaphazele njani wena ubomi bakho, ibe nobunzima obungakanani ekhuleni kwakho nangoku sewumdala? Well, yes, xa sikhula uyayibona ukuthi there's a special relationship umntana oyintombazana abanayo notatakhe. There's just something nje with the daughter and father relationship. So kudala ndayifuna for him na, but unfortunately zange ndibe nayo kuba ke utata wayengekho okanye engasoyanga. So yan affecta kakhulu because kwi self esteem yayikhona laa ndawo ukuthi yazi ngase kubekho umuntu ongutata ozona afema, uyabona ba Nozi, you are worth it, umhle, you know there's no mistake in who you are okanye indlela sakwenza ngayo yonke loo nto leyo. So yan affecta, but as ndikhula eyona nto ndiqwalaseleyo ukuthi acknowledging indlela eyandenza ndifilishe ngayo and working towards being a better person. Nendlela ngoku mna endikhulisa ngayo umntanam is influenced by indlela ndakhula ngayo, that andifuna umntana afuneke ngoku ahilishe kwindlela endimkhulise ngayo or from me as a parent. So although kubuhlungu, but I do believe ndingumntu kothatha izinto ezintle nakwinto zimbi. So ngoku ndiyazibona ukuthi bana I'm striving to be a better parent kumntanam because of those experiences. Xa sijonga kumba we-HIV njengomntu ke ophila nayo owathi wazibona wazibhaqa okanye uba uphila nesifo una 22 years old, ingaba ngoku xa ujongile istigma sinjani, linefuthe elingakanani kubantu abaphila ne-HIV? Lisa stigma sitshintshile from, you know, back in early 2000 where umuntu wawungafuna uhlala naye okanye kwaziwe abantu uyitshomi yakhe okanye ube close kuye because yoyika abantu bazawucimba nawe ne-HIV. But ngoku si-different kunoba xa umuntu endijongile mna, the way I talk, the way endiziphethe ngayo, yabona, I walk into a room and I'm confident, then kubekho le question ba kuthene njeyana kodwa uphila ne-HIV, yabona, ingathi i-HIV ikhetharishele abantu abathile, mhlambi omnye ngathi abantu abasokolayo okanye abantu ababhikileyo abamnyama funeka ube mbi according to them. So ikhona laa nto xa when I walk into a room I'm already discriminated because of how I look or how I am or how I carry myself. So ndiyafuna man ukuthi senze betere ngoba ke there is no face towards what HIV is. And HIV are discriminating. It takes one incident and anyone can get infected. So I do believe that siyasa evolve, sa change over time. Abantu, they are aware of what is going on, but ikhona still, you know, landawana imani si oba
imani bene question mark but not wena Lisa umhle kangaka awusoze because then you are already silencing the conversation undenza ngonfinisha ba yo hayi ngizoba nenhloni ke ngoku umchazela because already uzanjudge ba not wena umhle unjena nento zinjalo. So but I believe nje simane sibe nezi conversations zinjena abantu bazaba aware, we're going to have open conversations and we're going to get better. Nozi incwadi yakho ithi positively me. Ingaba mhlambi ungathi kubaluleke kangakanani ubana ngaba umuntu akwazi ukuthi mhlambi xa edibana neqabane lakhe akwazi ukukhululeka enhlizweni achaze ngobume besimo sempilo yakhe. Lisa into iqala kuwe. I can't seek validation komnye umuntu. Funeke mna ndizivalidate ukubana ndingunozi, I am enough, ndimhle, benzothi ndicula kahle kodwa ngikwazi ucula, but ndithetha kahle, I can carry myself very well. So as soon as ndizaffirmile ukuthi ndingubani ene ndiyazazi, once ndiye komnye umuntu ndiqale ngo disclose istatus sam, it becomes a little bit easier because andizi kuwe ngokuthi ndizofumana imvume yokuba I'm going to live positively. I'm telling you, I'm opening up because now we're going to start a relationship or whatever the case may be. So iyanceda lanto kakhulu bana uzaffirme wena ubene sure ngesiqu sakho. And then whatever anyone else is going to say comes secondary. Because wena usozigqibile kakade. So umuntu ufuneka nyani azisebenze kakhulu ndiyayirecommend itherapy, ndiyarecommend to have a good support system, and then enye nenye izawulandela. Inkulu indima edlalwe ngumZantsi Afrika kumba ojongene ne-HIV and AIDS. Ngaba mhlambi zeziphi ezinye izinto ocinga into bana ngaba mhlambi urhulumente angenza ngcono kuzo? Lisa kulento othi ulukhulu indima edlalwe ngumZantsi Afrika. I'm a new mom. Umntanami just turned 1 and HIV negative, and that is through the PMTCT program, Prevention from Mother to Child. So nje ndiphila ne-HIV, ndiyakwazi uthatha i-precautions through treatment, so that I'm able to have children and aba bantwana bazawuzala be-HIV negative. So zezinye izinto ezenziwe ngumZantsi Afrika. But I do believe ukuthi bana zi-interventions ezinye ezingakho reflective of i-realities in the world. And ndifuna ukuthi siyabashiya abantu abangodada kwi-interventions zethu, because they mostly catered to abantu abangomama namantombazana amancinci. So i-interventions really need to be reflective and zingabashiyi ngasemva, because we live in the most patriarchal society where uzawunceda umuntu ongumama uyabuya endlini uyabethwa. Okanye achazelwe bana awuzutya ezopilisi uzifumene eklinik. So ezo interventions ke ngoku zingasebenzi, kanti if ubuqale kanye kwinhloko yekhaya utargethe yona enye nenye into izawulunga, uyayibona. So we have to understand those cultural differences and what is happening on the ground. But the more sithetha once again about ezi zinto, because abanye abantu are not in touch okanye abakho apha ngaphansi kule ndawo sihlala kuyo. So London ndisebenzisa istory sam most of the time to highlight ozo zinto ba when yabatarget abantu abangomama abantwana kodwa abantu abangodada niyabashiya ngasemva. Nozi masibulele sisi kakhulu sithi halala futhi. Ndiyabulela Lisa. Kakhulu.